Cześć, witajcie tutaj ASW, a to jest kolejny odcinek z Afterfall Insanity, jest ze mną! Michał Wołodyjowski. A tak dokładnie to, Lord Scaremonger. Scaremonger z kanału Freaky Gamer. Boi się nie, niebo nie sprzedaje nieba. Scaremonger to jest z angielskiego panika, siewca strachu, paniki, przerażenia. Nie dziękujcie za darmową lekcję językową. Tego się w szkole nie dowiedzieć. Albercikowi zaraz tego Firlocka ciulnie na czerwono i zejdzie na migotanie komór, przeciągów, zawał, skutek tego wszystkiego. Mamy już szczerze mówiąc trochę dość tego bunkra w sraczkowatych barwach. Tak. O, kafelki. Jest jakaś... Kibol! Jest jakaś różnorodność. Ale my już byśmy chcieli wyjść stąd. A wiemy, że są misje na powierzchni. Chcemy już je. Tak. Bo już... powoli ten klimat zaczyna... I said freeze. Don't even think about it. No. Nie wyszło. Szyb na śmieci. Garbage kut... PMS-a miał. Prawie zbudowane napięcie. Wiesz co, no bo ja się trochę cykam. Boję się. A, nie oddam ziemi. Crowbar. Hama. O! Ognie z piekła. Oczywiście. Gra jest tak wymagająca graficznie, że się zacina. Noga obżarta. O, Albercik. Biksy. Albercik. Przyginasz parę. It must be an epidemic. Prawie się przestraszyłem. Jeb tamtego, kurna. Fachowiec. Nie ma żartów. Kosnica, to jest dobre miejsce na takie wojaże. Ale Firlock zielony, Albercik ten. Żadnego strachu nie ma. Internist Dr. Radomski and psychologist Dr. Radomski are seeing patients every day from 8 a.m. till 4 p.m. in their offices. Krew na ścianach, wszystko brudne. Służba zdrowia się nie zmieniła. Quarantine, of course. Quarantine, of course. Kwarantanny, mutanty, jak już mówiłem, służba zdrowia się nie zmienia. Warning, there are many Jak się będzie nazywać nasz odcinek? emergency voicemails. They are to be listened Służba zdrowia się nie zmienia. Nie. Przecież żeś tego skaner... Aha! Niby jak masz przejść przez skaner, jak ty nie jesteś personelem szpitalnym bynajmniej. O! Pęki jak snik z konopi, jakiś doktor Kozłowski. Twardzie. Bez jaj! Make use of this analytical brain of yours. Good and lord, diagnose what the the fuck is problem. this? A jeszcze ci jest ręka potrzebna. Ja pies. Albert.
Ej, a jak ty byłeś na dole i tam była ta kurna czaszka, nie? To tam leżała ręka urżnięta chyba. Albo to była noga? Tam niżej. Wtedy. Może to było to. Kurwa nos! Pędzi. Na wódkie. Nie, pamiętam, że to kokaina. Świdruje. O! O, krew. PMS-a znowu ktoś miał. Leży tak po ścianach. Gdzie tu masz rękę? No tam była gdzieś taka czaszka, leżała, gdzie wyglądało jakby leżała też ta ręka albo noga. Tak się dzieje. O, to chyba nie byłeś w tym pacjencie. O, jest ręka. Co za absurd! To już jest upadek. Targać ludzkie szczątki. Żeby przejść do następnej lokacji. Prosektorium. Był napis. Wesoło. Bardzo wesoło. No i co? Nie mogę się ruszyć. O, tam... No. So where could they be? Have they all mutated? Have they all mutated? Oh my god. Capsule Pro Electric, co to? Not bad at all. That's a good excuse. Feel free to find someone Paseta. gullible enough to play. Shit, they're after him too. To co kurwa było? Albercik. Wiksy. Wiksy w mózgu. Z mózgu. Jebany. Powinno być dobrze, nie? Nie, Jak nie? no nie. Co nie? Nie będzie dobrze. Będzie. Nie będzie. Nie! Marcin! Mr. Tokai, what are you doing? Where is Gotlar? He's dead. He's... God damn it. You will need a very convincing explanation, Tokai. Turn yourself in to the nearest patrol. They will escort you to the upper level. Then we will have a chance to... Czemu właśnie Marcin If I musiał don't zginąć? have you Jedyna postać, która się executed, odezwała praktycznie do Albercika i zeszczeliła w jak do zobaczenia. as you ordered me. To nie wróży dobrze. It wasn't natural or accidental. I saw someone. Everyone's dead now. Even Marcin. It must have been this Even man I Marcin's saw. dead. The saboteur, Tokai, is only a figment of your imagination. You, on the other hand, I haven't done anything wrong, Colonel. He's framing me. You're framing me. how dare you speak to me like that after all I have done Piłsudski for you, Tokai? ma rage'a. And more Pomału. importantly, after all that you have done. How dare you? Albert, Arek? How did you... the colonel sent me down to repair the vents, but forgot to mention it's a one-way ticket to hell. So I've locked myself in my office on the 3rd sub-level, and I've been Yeah. trying to restore all the systems ever since. But everything's screwed around here. I got the comms back up a few minutes ago. I also accidentally intercepted that lovely chat between you and the colonel. Oh shit. What? There's another transmission. The colonel's sending a whole squad of guards after you. Son of a... Damn. Bitch. The whole security team after you. Apprehension is only a matter of time. Wiesz, jest... W tej grze nie można przeklinać, nie? That's rich. You know Dlaczego? perfectly Nie well that everything pozwolą. outside the shelter is obliterated and glowing with Czemu nie powiedział radiation. son of a bitch? To son of a... W ogóle to nie są w Polsce. Information about another shelter. Ale oni powinni normalnie przeklinać jak ludzie. And you're W telling stylu me now? słowa na All K, these years we've been na thinking H, that Glory was kurza, the only twarz, shelter that survived kurcze, the war? cholera, siamać. chichotki. Co to jest? Jesteś głupi jakiś taki. You know that I'll need more than that. Mamy bliźnę na ręce. Nowość. Zaczął się przy goleniu rąk.
Long chat. Area of the third sublevel. We'll try to find it together. But wait, there's a database nearby. It wouldn't hurt to check it out. Oh, damn. What? Sudden change of heart? What about Carolina? I can't Carolina? live without her. Do what you gotta do. But remember that you Czy Karolina się odzywa tak do niego? Right. Ale nie ma jej. Kontakt with... Znaczy kontakt de colonel. Nie. O, Marcin miał fajny ten. Patrzcie, jakiego mleko miał lufę, kurde. Mam taki pistolet. No lepiej, żeby Marcin był martwy, a żebyś miał pistolet chyba, nie? Nie. Praktycznie trzeba patrzeć na sprawy. No tak. No i tak był też bezpłciową mgłą postacią. Whatever. Po co te odkurzacze? Nie zanosi się na opuszczenie tego smutnego jak... Coś bardzo smutnego bunkra. O, a to tutaj na początku... Nie, to nie jest. Nie. To wszystko wygląda podobnie. Sobie. No. War never changes. Or does it? No it doesn't. Nowe technologie w pędzeniu binguru. O! Ile amunicji. Tak go paszą dobrami, to pewnie zaraz się tu zwali 30 mutantów. Ej, co to tam lata? Nie wiem. Decontamination, dawno nie było. Dawno nie było. Chwila! Jakaś wajcha. No. Już drugi checkpoint teraz zrobiliśmy. Piece of paper. Piece of paper. Piece of paper. Ile zaworów, oje... O, serwerownia. Głowę, nie? Yes. Mocne. Nie no, nie. O, jaka... A, skomplikowana. Bardzo. Jesus, there really is something out there. Jesus, Out there's there? really something out there. Jak tak... Carolina! Ościerwa. Hell! Hold on! Ościerwa. Nie wiem gdzie mam iść. Tralalala. Rescue Carolina. Nie. Nie. Nie! Ale ostrożnie, tam jest chyba tą kurna, jakby tak ktoś chodzi, na przykład zapomniałem się wysrać, zapomniałem kulkę zakręcić. To wystarczył 15 minut na dekontaminację. To zakresie by był odkażony. No jeśli. Plan! Dwóch z nią, jeden tam. Następcy dwóch to jest ta cała zardia. Lej go! Dobra, szkoda naboi. Albert to jest bestia. Świntuch. Kopać ludzi kobiet. Uber dekontaminacja. Wow.
Sierpem i młotem Albertową połowę. Ale coś się dzieje, tak? Jakaś akcja. Wartka. Nie, zostaw. Co za bezsens. Jakie to jest niezdrowe. Nie. No odejdź, nie, coś tu zrobił. Chyba już nie miał naboi za mną. To jest jedna dobra broń tutaj. Po głowach. O, uwaga! No. Pisasz. O! Albert! Dobrze, że Karolina nie wygląda tak jak przed patchem. No. Wyglądała wtedy źle. Albert, byś się kurde umył. Time. Most of the people here have gone insane. They attack anyone they see. Why are they... Why are I they? don't know. We I don't went know. through the second sub-level, and everyone there is either crazy or dead. I saw a man there. He must be the one who caused all this. That's what I heard from Marcin. He said he Wziąłem. needs to talk to you about it. Co? Nic. Co? Marcin. No mówię. Co? Co Marcin? Co? Ja? Oh my Marcin nie God. żyje. How? I told you, now's not the time. Let's head to the third A sub-level. nie szybciej powiedzieć? Why? Kiedyś ci powiem, teraz nie mamy czasu. We need to find him and Zastrzelił get się. out of this shithole. Naprawdę? Albert! Kurwa, tak szastasz amunicją. A w ogóle to on strzelił z pistoletu, którego ty nie masz. Chciałem zauważyć. Niech zgadnę. I can't believe what I see! Ale już skończmy z tym bunkrem. Zobacz na prawo. Jakieś te kurna. Kopalnie, jaskinie, Może wreszcie podziemia. się coś zmieni. Może wreszcie się coś zmieni, właśnie. Enzo? Watch out! Co? Watch out! Carolina! Jak on to pod... Myślałem, że... Gdzie tu jest sens? Po co on to zrobił? Żeby ją spieprzył na dół z tej... Ja pierdolę. Zaś teraz będzie przez pół godziny latania i ją trzeba będzie szukać. Zajebaj mu. A, nagle umie się bić, jebany. Nagle nie ma broni w ogóle. No już ma. O, miał Raging Bulla. Tamten przegrał, bo był łysy. Kopnij! Kopnij! Nie mam. Jeb. What the hell? Nie, I have no idea what's on this sublevel. nic tyle zużyjesz na ludzi i innej kuli wychodzi lepiej niż w inną stronę. Jest dużo wybuchających beczek. Wyczuwam przeciwników. Okay, that's the cargo. Open the main cargo If I gate. remember correctly, the administrative area is somewhere over there, as well as the colonel's office. I need to open the main cargo gate. Beczkę! Pal! Pal! No! W drugą! Nie, dobrze, wal w te! Dobrze! Nie. O cholera! The infection spread here as well. On się za każdym razem, do jakiego miejsca on nie pójdzie, to się szokuje, że skażenie dotarło nawet tutaj.
No właśnie. Oh, the contamination is even here! Taki zaskoczony. Ciągle bez przerwy ustawić mnie w zaskoczeniu. Ja już chcę ten moment z pierwszej prezentacji, czyli bar mleczny. A, I tam te... Nie wiem, czy to tu w ogóle będzie. Kilofem ciugał. Minecrafcie, Minecraftcie. Dobry kilof nie jest zły. kill of mocy! Rozdupcę to wszystko. A tamten gdzie? Przepadł. Nie, nie zdanie. A nie, idzie. Aha, teraz? Skrzy mu się... Nie! Zabijesz siebie prędzej. Pięknie! A oni tak to mogą fajnie o ziemię potrzeć i mi się iskrzy. Właśnie. Nie umiesz. Może się jakoś da, a my nie wiemy jak. No, Co to jest? A to nie było tam czasem? Nope. Nope. Let's go. Hold Marcin. Dobra. O. Broni? Wyjeba z tym... Jep. Ile ich idzie? Ciu. And the last one. Później pewnie dojdzie jeszcze z 4. Gdzie jeszcze kolejnych... 5. A nie, jednak nie. Dobrze. Nigdy nie mów nigdy. Aha, tam podnosi. No tak. Dobrze, że taki ten Y jebnęli, bo bym nie wiedział. Były problemy. No jasne przecież, no jak to przejść, no. Ktoś się nie będzie schylał. Co to zaś za Nie mam zielonego pojęcia. falusy w mózgu? Tam coś było, coś leżało, Marcin! Ty nie żyjesz. Ale już to jest noty, których nikt nie czyta. Nawet ja. O! Wytężenie szarych komórek bardzo krótko trwało. Decontamination process in progress. Co? This one? Może to jest dobry moment checkpointu, moment zakończenia naszej podróży przez ten smutny i szarobury bunkier. Chapter 13, Zrobiliśmy Są 5 postępy. chapterów w jednym odcinku. Z tej strony był OSW z kanału Freaky Gamers i... Pan Mikołaj. Tak. Cześć.